Jor kua time te dori kuri. Acha, acha. Etia Cho, moikhan trees te enia bohi kena dikhi ase, family members khan sabi. Enia aji sun bi bishi mari ase etu la opor te. So family member, Yongpang la te village guard khan tinjon thakishe uniform te. Tai ekta ase commander, aro etu logote aro tai ase, etu logote aro tai ase. To, etu karne takhan para uniform te thaka time te takhan duty bi kinika jai ase, aro talk bi kinika kuri ase, aro apni khan laga naam koi kena apni khan laga problems bi olop koi dibi ne. Moi la naam to Clay. Hoi. Clay ase. Hoi. Aro apni laga? Moi la naam Thaisong ase. Aro? Moi la naam Laklo. Acha. To problems to apni khan para jane kinika ase, aro salary laga hoile bi, apni khan la duty laga hoile bi, aro bosti te bi ki ki kam kuri ase na, apni khan la responsibility ase na. To viewers khan aro apni khan ene administration logot bi ki kobole mon ase, apni logot time di ase. Moikhan to duty to bishi ase, bishi dukh pai ase, hoile bi tangka bishi komti hoi jai. Etu para dukh pai ase. Maiki bacha khan khilabo napare na, moikhan to dukh pai ase. Hoi. Aro 3000 etu pai ase. Hoi. 3000 pa logote apni khan thik timing te poisa tangka to pai na napai etu? Thik timing te pai. Etu to thik timing te pai ase na? Mal te pai. Oh, acha. Aro bosti te apni khan ki ki duty kam kuri ase? Apni khan ki check kuri ase, ki kam kuri ase? Apni khan laga kam tu ki ase? Rasta te checking ki ki etu khan bi kuri, aro din te hodai duty bohe. Hoi na? Yate around kiman thakibo village guard? 25. 25 ase. Aro 25 to rotation na? Oh, rotation. Tinjon, tinjon. Acha. Charjon, charjon, panchjon, soijon hisab. Aji kiman jon duty kuri ase? Moikhan tinjon ase. Etu ase na, alag jaga te tu nai na? Nai, nai, moikhan tinjon. Oh, acha. Aro chor khan hoile bi, ki ki hoile bi apni khan para he sai ase na, etu khan bi na? Acha. Acha, aro by chance chor khan tu dhorishe hoile tu apni khan kote rakhi ase na, police khan logote di ase? Thana ase moikhan la. Oh, apni khan la thana ase? Hoi. Okay. Moi bi ekta kotha kobo. Moikhan la tangka karne, tangka olop sai dile government khan pra bishi bhal hobo nishina. Cho, moikhan trees te enia bohi kena dikhi ase, family members khan sabi. Enia aji sun bi bishi mari ase, etu la opor te eninka talk kuri kena salary 3000 enia para takhan kam kuri ase. Etu karne viewers khan sai kena ki koi ase, viewers khan para bi apni khan la personal bi etu yate comments kuribo lage. Aro administration para bi takhan logote etu mon di kena etu ekbar tangka karne bi etu sai dibole lage. Etia tu situation bhal, bia aha time te etu khan sob tai khan para sabole ase. Ketiaba tu aro mati jhagara bi ulabo. Etu time te bi apni khan jabole ulabo na. Etu karne family members khan para morom kuri kena takhan laga ekbar sai dibi de, etu administration khan logot bi etu koi di ase. Thank you. Guys, aro bi moi rukha laga bosti te, Yahapang bosti te bi etu moikhan lal cha khai kena enia bohi kena kisa mara time te yate para bi village guard ekta thakishe aro tai para bi moikhan logote village guard tu kinia talk kuri ase etu olop share kurishe. Etu laga viewers khan logot bi etu dikhai bole mon ase aro tai para bi ki koi ase etu moikhan sob manu huni lobo de. Church te ahibo na? Thik hai, thik. Moikhan jai kena aru government bhal wala EO laga ghor bi party ase. Hoi. Oh, jai kena. Thik ko. Chairman tu ama duijon para jai kena recognize korise. Ki laga? Etu laga? Oh, etu laga. Jang recognize kora time te. Oh, etu bosti karne ja laga? Oh, ja laga. Oh. Bishi etu paisa bi nai. Manu khan laga dhar kuri kuri kene no ulaile bi na jani, no ulaile bi na jani. Acha. Moi ekta apni khan ko, apni mujhe enia kotha kora time te apni home guard te kam kuri ase enia koise. Oh, oh. Aru yate home guard te kam kora manu khan bishi ase enia koi ase. Oh, oh. Alag alag YouTube channel te bi apni khan laga home guard khan karne poisa salary uthabo karne bishi koi thake. Hoi to. Etu salary tu uthai dise na uthai dia nai? Uthai nai to. Oh. Etia tak uthai nai. To acha, apni salary karne bi ki kobole mon ase? Any like administration, government khan logot bi, any apni khan la staffs, senior khan logot bi ki kobole mon ase? Etu uthaile tu ama khan etu Maiki bacha khan ki, ki dibo na, ki pakaibo. Chau chau pakaibo bi etu 10,000 ase, etu ek bag bi nepongji. Etu pra, etu ama khan laga bacha khan toh school te bi ja nai toh. Paisa pra tok hua pra. Hoi, hoi. Etu pra, eneka ama khan home guard te, village guard te thaka pra bishi tok ase. Oh, village guard na? Yes, village guard. No home guard, village guard, yes. Manu khan toh. Sorry guys, village guard ase de. Oh, village guard. Manu khan toh etu tusla khan, etu service khan, bacha laga toh uthai uthai kene bacha, etu service khan laga bacha khan toh etia bi service pai. Etu dangor manu khan pra toh dangor dangor jai. Ama khan chotu manu khan toh niche chotu chotu mati te lagi. Etu government la under te ase na, village guard na? Village guard laga ene duty kura time te apni khan dukh kura laga apni la experience olop kobole paribo? Etu ama khan duty ja time toh, etu ama khan pra paisa bi nai, etu ama khan hisab, manu khan laga 500, 1000, 500 nisna, aro 1000 nisna dhar kuribo, kuri kene duty jabo, ama khan laga kiba mokai bhat na. Etu loi kena ja toh bacha khan ke bi, maiki khan ke bi ki rakhi dibo. Ama khan etu loan de, loan pra di ase. Etu pra bishi tok ase. Etu Burma side te bi jai, etu Longwa side te bi jai, duty toh. Ama khan duty toh. Acha, apni khan duty ja toh 5, 6 or monthly karne duty jai ase na ek din dui din karne jai ase? Ek bar, ek bar olai. Oh, duty toh. Acha. Etu government situation nohoa pra, etu underground khan aro Underground, yes. Aro overground khan na, etu jhagra kura time te duty kuri. Aro bosti ke jor kura time te duty kuri. Acha, acha. Etia rickshaw thakile toh eko bi jor kura nai toh. Acha, ama khan laga kiba lakap ase. Acha, acha. Kiba lakap te, ama khan lakap te thori kene camp te rakhi dibo. Acha, acha. Etu pra duty tu rati rati te jai. Acha. Village guard karne ekta camp ekta ase na, apni khan NB camp na, NB camp na, apni khan any personal apni khan laga village guard laga ekta jailer ke di kena ase? Yo, village guard tu camp tu ama khan pra banai kene thake. Oh. Etu bonduk tu government pra dise. Etu bonduk tu kineka ama khan laga ghor te kineka lagibo koi kena etu government laga hatia ase. Oh. Koi kena etu bonduk te lagi kena ase. Etu duty tu ama khan khak thik tu camp te ek din te aat jon, aat jon thake ama khan. Acha, acha. Etu bosti Yonghong laga. Acha, acha. Apni khan duty tu bosti te etu welcome gate na, Singam enia koi, aru bar tu etu khan te thaki na, kot kot te duty tu thaki? Duty tu etu 6 baji. Etia bi duty tu ase? Oh, etia bi duty te. Apni aji tu chuti ase? Duty nai, aji, oh, okay, okay. Duty nai. Oh, okay. Etu manu khan thakibo. Ekta duty te ekta number pra last night aro last commander, second commander na. Acha. Etu lead kuri kene. Oh, acha, acha. Etu time te aru paisa lobole bi mon de 3000. Oh, apni khan laga salary tu 3000? Hoi. Okay, okay. Pala bi 3000, ama khan laga paile bi 3000, etu kata kati kuri kene. Oho. 2200 nisna pai. Acha, acha. Etu camp te khabe bi. Acha. Baki tu dirai nai, ama khan dirai nai tu. Acha. Etu pra government ke. Hoi, ki kobole mon ase? Hoi, government ke etu pra koiso, dibi, ama khan village guard tu bishi dukh ase. Acha. Dangor manu khan tu dangor jai, etu ama khan village guard tu chotu ase, hoile bi nije nije jai, mati te, nemora tak mati te thaka nisna ase. Service te jai kena, village guard te jai kena, kiman sal hoi ase etia? Moi to? Hoi. Etu jai kena to 28 hobo. 28 years na? Oh, 28. Acha, apni khan laga salary to maina kutum, thik kutum piche te di ase na, etu late kuri ase? Late to kura nai. Late to nakore na? Hoi. Acha, acha. So guys, apni khan logote yate, moi yate aishile, ekta home village guard ekta paise, aro tai moi ke koise, moi enia village guard ase, enia koise, etu karne takhan laga experience, takhan kinika jai ase, etu laga olop hudise, apni khan para hunise, etu karne government administration high authority khan para bi tai koa tu ki, kinika lagi ase na? Yate village guard to koa nishina, tai kinika dukh kuri ase, etu khan sob apni khan logote koi dise, moikhan sob para huni loise. Etu karne moi request kuri di ase, takhan responsibility tu dangor ase, koa nishina 3000 para ki kuribo na? Etu karne apni khan kunba etu laga video sai thakise hoile tu, para takhan karne bi etu salary karne joldi upgrade kuri dibi de, etu ekta request kuri di ase. Viewers khan para bi etu tai para koa tu ki lagi ase, kinika lagi ase, uthaile bhal na, nuthaile bhal na, etu apni khan para comments te apni khan koi dibi. Bosti te jo kora tu, hoi, hoi, kora na tu ama khan duty kora pra. Hoi, hoi. Takhan duty kora karne etu chor bi nokore, aru ki ki kisim kisim mutu kha manu khan hobi, dawai kha manu, ajikali alag alag ulai ase, hoile takhan karne, etu takhan thaka karne safe. Aru bia situation ha time te tu mati laga bi problem bi olabo pare na, etu tu moi najane. Etu karne administration khan para bi morom kuri kena takhan laga salary te bi etu sai dibi de, etu laga apni khan sob ki aji etu laga bosti te aha laga nam para etu bi ekta request kuri di ase. Thank you so much, family members. Next video te log kuribo de, guys.